Malam ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan niat untuk membuktikan makkeda iya idi makkokkoe meloki pannessai pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi alasan utama na to mammaulu, meloki pannessai pappojitta lao ri Nabitta. Nasaba nanigi-nigi tau maladde maraja mappoji lao ri Nabitta, maka iyatu tauwe ijanciwi syafaat dan juga kelak akan bersama Rasulullah di dalam surga. Jadi iyatu tau mammaulu'e, tau melo tama suruga. Tapi iyaro tau de'e nammaulu, tau mitau tama ranaka. Apa makkeda iyaro mammaulu'e bid'ah. Na iyako bid'ah, tama ranaka karena sesat. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi iyaro tau de'e nammaulu, tau mitau ladde tama ranaka. Iya tosi tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Kira-kira matu kenri siruntu. Alhamdulillah. Jadi iyaro koe Amparita, sellengnge de'e nammaulu, iyatu nasaba nangga'i mauli adalah bid'ah. Itu karena takut masuk neraka. Iye, de'na marigaga. Iya idi mammaulu, alhamdulillah, to macinna tama suruga. Mudah-mudahan matu makkeda engka matokko je pale. Masya Allah. Iya. Kemudian, iyaro yasengnge pappoji lao ri Nabitta, maega rupanna. Iyako tau mappoji lokko ri siddi agaga, nasapparengngi laleng pekkui carana namanessa makkeda betul-betul dia cinta. Na iyako meki pannessai pappoji lao ri Nabitta, maega rupanna, termasuk satu, kita bisa mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, kita juga bisa memperbanyak salam dan salawat kepada Nabi. Tapegaiwi bere selleng lao ri Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin. Itu adalah salam. Na nigi-nigi tau bere sellengi Nabitta, itu sitembus langsung. Nabi akan menjawab salamnya. Makanya dua perintah, kadangkala kita penceramah itu selalu menyebut dua. Mari kita mengirimkan salam dan salawat. Tapi kadangkala ciddimi ipigau, makkeda bammi Allahumma salli. Berarti kiringemmi Nabitta salawat, tapi tidak dikirimi salam. Makanya ku ilalenna sempajangnge tu yoloi sellengnge nappa salawat, bere sellengnge. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nappa assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Nappa syahadat, nappa salawat. Makanya mengirimkan salam. Na nigi-nigi tau bere sellengi Nabitta, maka orang itu akan terkoneksi langsung dengan Rasulullah. Karena Nabi menjawab salam umatnya kapanpun dan dimanapun. Tapi na nigi-nigi tau kiringengngi salawat Nabitta, maka tellu nalolongeng. Nomoro siddi, dilapor kepada Allah. Puang Allah Ta'ala wale'i 10 keselamatan. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala, bukan Allahumma salli ala ummati Muhammad, bukan. Tapi salawatna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pammase. Cicengngi massalawa lao ri Nabitta, maka Puang Allah Ta'ala wale'i 10 pammase. Ciddi bawa pammase, Bapak Ibu sekalian, ko lokko Puang Allah Ta'ala, lokko ri atan umma'na, lokko ri atanna, maka itu sudah cukup untuk dunia akhirat. Apalagi 10. Nomor dua, malaikat juga memberikan salam kepada kita. Aga salawatna malaikat, tennia Allahumma salli ala ummati Muhammad. Bukan, aga pale? Millauwi ri olona Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi iyaro tau massalawa lao ri Nabitta, engkai yaddampengi dosa-dosana. Iyanatu ampai makkeda tau panrita pahakikae, narekko massalawaki lao ri Nabitta, engka tona tu istighfar ilalenna. Bukan kita yang beristighfar, tapi malaikat yang memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Yang ketiga, engka malaikat mantara'i lokko Nabitta. Setiap salawat yang kita ucapkan, itu ada malaikat yang mengantar. Dan di kuburannya Rasulullah, ada malaikat yang menunggu. Tapi engka siddi wenni naseng Nabitta, malaikat tidak mengantar salawat umatku karena Nabi mendengarkan langsung. Kapan? Ketika orang bersalawat di malam Jumat. Na nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta ko wenni Juma'i, langsung Nabitta tarimai salawatta dan itu tidak diantar oleh malaikat. Makanya Rasulullah mengatakan, "Siapa yang bersalawat kepadaku 100 kali di malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." De'to namarejji, Pak, Bu. Cukup Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tennia iyaro tabaca, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Itu juga salawat. Atau makkeda bammi, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Jibril. Tapaggenne'i 100. Jadi, supaya kita mendapatkan syafaat. Apa itu syafaat ini, gaega? Nomor siddi syafaatna Nabitta. Pekkui carana Nabitta nabbere syafaat. Semua nabi kan kita tahu ada keistimewaannya, tapi kenapa Nabi diberi keistimewaan khusus? Yang pertama, karena sholat tahajud itu wajib bagi Rasulullah dan itu jalur syafaatnya. Yang kedua, degaga nabi yaleng otoritas ibadah kecuali Rasulullah. Iya ko Nabi Musa tu perintah Allah, ya perintahnya Nabi Allah lari ke Musa. Musa yang menyampaikan. Tidak ada otoritas ibadah ke Musa. Tidak ada otoritas ibadah ke Nabi Ibrahim. Tidak ada otoritas ibadah ke Nabi Zakaria. Tidak ada. Yang ada otoritas ibadah ke Rasulullah. Makanya semua ibadah engka tingkatanna, sholat fardu ada sholat sunnah, puasa wajib engka puasa sunnah, zakat wajib ada sedekah sunnah, haji wajib ada umrah sunnah, syahadat wajib ada sholawat yang sunnah. Kenapa itu ada otoritas ibadah ke Rasulullah? Karena dia minta. Maka karena ibadah sunnah ini, saya dapat penjelasan dari salah satu mursyid tarekat bahwa ibadah fardu itu rahmat. Makanya rata-rata sempajang parellue, ibadah wajib itu tidak disebutkan nilai pahalanya. Tapi untuk ibadah sunnah itu disebut. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang subuh seko appalanna. Tapi yang disebut rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunat subuh. Tania sempajang subuhna. Kenapa? Karena sholat fardu lari lokko pammasewe, jangan nilai pahalanya. Tapi untuk sholat sunat itu nanti lari ke syafaat. Ya, makanya Nabitta itu mega-ega tu ibadah nillau, termasuk dia minta puasanya Nabi Adam, dia minta. Makanya kita amalkan itu. Puasa ayyamul bid, puasa putih. Sejarahnya itu kan Nabi Adam waktu niat di paralokko lino, mabolo maneng alelena. Karena itu dosa. Makanya dia puasa satu hari, sepertiga badannya putih. Mappuasai dua ngesso, dua per tiga badannya putih. Setelah 3 hari puasa, seluruh badannya menjadi putih. Makanya disebut puasa putih. Saum min ayyamil bid. Itu 13, 14, 15 umpuna ulangi. Nabi senang dengan itu. Makkeda, "We, makanja ladde haya puasae, we. Nasaba napaccingi dosana tauwe." Maka Nabi minta, "Berikan juga untuk umatku." Dan puasanya Nabi Adam ini menjadi sunnah untuk kita juga. Makanya Rasulullah mengatakan, "Nanigi-nigi tau mappuasa tellungngesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasa siuleng bujuru." Jadi puasa 3 hari setiap bulan itu setara dengan puasa satu bulan penuh. Ada lagi puasanya Nabi Daud. Hari ini puasa, besoknya berbuka, besoknya lagi puasa. Itu puasa Daud, itu puasanya Nabi Daud, bukan puasa kita. Tapi karena Nabi minta puasa itu dan dikasihlah, maka Nabi dan umat yang paling banyak ibadahnya kalau dia mau lakukan, karena syariat Nabi terdahulu itu ada yang diberikan kepada kita, itu umatnya Rasulullah. Kenapa? Nasaba maponco'i umuru'ta, de' namalampe umuru'ta ini. Sedikit waktu yang kita pakai. Keistimewaan juga diberikan kepada umat Rasulullah, dilipat gandakan kebaikannya. Makanya itu pammase, rahmatan lil alamin itu tidak sederhana kalau dibahasakan, Pak. Jadi itu Nabitta tania rahmatan lil muttaqin, tania to rahmatan lil muslimin, tania to rahmatan lil mu'minin, tapi rahmatan lil alamin. Jadi ya kongka tau selleng mi bawang napoji berarti rahmatan lil muslimin. Iya ko engka tau makkamase mi bawang lokko tau makanja'e, tau makanja'e teppe'na berarti rahmatan lil muttaqin. Tapi ketika dia kepada seluruh alam, berarti dia rahmatan lil alamin. Inilah yang sempat dicontohkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika dia mencium keningnya Paus Paulus di Istiqlal Jakarta, itu karena ingin menampakkan bahwa Islam itu rahmatan lil alamin. Tapi ada yang membuli gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dengan membuat status bahwa Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Tappa makkedaka, yang bikin status ini pasti de' nammaulu. Kenapa? Rasulullah setiap pagi datang ke pasar, menyuapi Yahudi yang buta, itu kadangkala dia mengunyah makanan sampai halus, kemudian dia suapi orang Yahudi yang buta. Tapi setiap disuapi, orang Yahudi ini selalu ngomel. Aga naseng? "Hati-hati dengan Muhammad, anak muda. Jangan dekat dengan Muhammad, itu penyihir. Orang berbahaya. Aja lalo maddeppiri Muhammad. Tau paga bahayana itu. Membawa ajaran sesat." Tapi Nabi setiap waktu dia menyuapi. Tapi setelah Rasulullah wafat, maka digantikan oleh sahabatnya. Baru sekali, dua kali, tiga kali disuapi, langsung nissenni ga timpui. Karena Nabi selama ini menyuapi, tapi setelah digantikan, setelah Rasulullah wafat, langsung nisseng makkeda tennia na biasa timpu ka, ya timpu ka. Dan ketahuan aga passabarenna. Iya Nabitta timpu iya Yahudiewe, iya ko natimpu i nemma pi iyaro nanrewe, anrewe pura natimpureng, nappa si natimpureng. Tapi passellena nappa silellung. Makke mamopi nasoro silokko timunna. Makanya dia bisa tahu. Begitu kasih sayangnya Rasulullah. Ini penting saya sampaikan karena banyak sekarang orang, Pak, selalu kali-kalinya langsung menambah. Istilahnya maki, langsung macca maki buah sama dengan. Iya, aga ro aseng, nitai sanroe mappatuo dupa, jadi semua yang pakai dupa pasti dukun. Makkiro. Jadi, iya ko engka idi sellengnge mabbaca doangngi atau mappatuo dupa, naseng toni sanro. Nasaba sanroe mi mappatuo dupa, idi tona ustaz e maccio topa mancaji sanro. Kan begitu? Iya. Padahal dupa ini sunnah. Ketika ada orang meninggal, kita disunnahkan menyalakan dupa supaya baunya itu tidak tercium oleh orang yang meninggal kalau dia berbau. Itu sunnah. Tapi dasar nasaba sanro itu lima petu dupa, nasenni makkeda nengka dupa tuo sanro iya tu. Itu kesimpulan yang keliru. Pada mia mammaulu, dia anggap sebagai sama dengan Natal. Padahal iyaro tau panritata, purai napasipulung maneng sininna tauwe makanjae okko laleng lino. Eganna mo pemimpin jaji sebelum Nabitta. Bahkan setelah Rasulullah wafat itu banyak pemimpin hebat. Dan kita tahu kelahirannya. Magi nengka Nabitta mi iperingati kelahirannya. Padahal Nabi Musa kan irissa kelahiranna to, tanggal 5 Zulhijjah. Nabi Isa kan juga ditahu kelahirannya. Tanggal 4 Zulhijjah. Nabi 12 Rabiul Awal. Semua nabi diperingati, semua nabi kan ditahu tanggal lahirnya. Kenapa tidak diperingati semua? Namadeceng manemmo nabi itu, dega nabi masalah. Tapi kenapa Rasulullah yang diperingati? Makkedai anre gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah, dia mengkaji itu berdasarkan penjelasan ulama-ulama risalah, ahli sejarah. Makkeda iyaro sininna tau okko lino purani napasipulu tau Aceh, ega tau kaminang makanja, ternyata engka lima tau. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Lima orang ini pilihan. Inilah yang disebut dengan ulul azmi. Magai, orang ini cedde atassalanna, tapi mega decenna. Cuma ipasipulu sia limae tauwe, engka dua tau, maega decenna, cedde atassalanna, tapi umurnya juga pendek. Siapa? Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Maka dua orang ini diperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Tapi Nabi Isa kan tidak mati. Kan dia mati. Cuma dia diangkat ke langit kedua bersama dengan Nabi Yahya. Nabi langit pertama kan Nabi Adam, langit kedua Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Dua orang ini agak aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. Iya. Jadi itu Allah ingin buktikan, makkeda iya ko sempajang, namo makkeda rupa tauwe mustahil, itu tidak mustahil bagi Allah. Iya. Jadi makanya dua orang ini diperingati kelahirannya. Cuma mammauluki atau mammauliki? Hah? Iya ko mammaulu taunna, iya ko maulid wettunna. Ya. Jadi kalau peringatan Maulid Nabi, peringatan waktu kelahiran, itu 12 Rabiul Awal. Ada yang mengatakan 9 Rabiul Awal. Kalau peringatan Maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Iyanatu ampai idi Ogi e tidak mengenal istilah maulid, tapi yang dikenal adalah maulud. Makanya makkedani tu mammaulu, de to makkeda mammauli. Karena tania metto wettunna, tapi taunna. Bayinya, orangnya yang diperingati. Karena dia ada, maka itu kita peringati. Iyanatu ampai tau panrita e, de na, iya koro ammaulukenna, de napada di makkeda ulenna mi bawa, de. Lette bola baru, mammaulu. Kega carana? Mabbarasanji. Melli oto baru, mammaulu, mabbarasanji ko tu, nolli pu imang, nolli pegawai syarae, tokoh masyarakat dia panggil. Makkeda magi nengka mabbarasanji, iyaro barasanji e, kitta sejarah rampei nabitta, mappammulai de najaji, lettu jajinna, sampai dia wafat, dan amalia-amalia Rasulullah, artinya bagaimana akhlaknya Rasulullah, kemudian ditutup dengan doa. Cuma iya barasanjie nasaba mabbasarai, mega tau de napahangi, nasenni kitab bid'ah. Gitu? Ya, makkiro. Jadi sitongenna iya tu barasanjie ibaca itu sejarah Nabi. Ibacai, magai. Cocok to? Makkeda nigi-nigi tau de na yase pappujinna ko Nabitta na yokko leangngi. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia lebih mencintai Rasulullah daripada yang lain. Jadi, iya ko melli oto baru, de namelo menreki narekko de napurai rampe asenna Nabitta ko tu ilalenna. Iya ko mappatetto bolai, de namelo monroi bolana mabbenni narekko de napurai rampe-rampe Nabitta ko tu ilalenna. Itulah sehingga setiap apa yang dia beli itu dia miliki, maka dia awali dengan barasanji. Makkiro. Iyami nasala ko makkedaki, madosai tauwe ko nonroi bolana ko de nabbarasanji, salani iyatu. Kan begitu. Makkeda maja pe nato mabbarasanji, karena itu untuk salawat kepada Nabi. Ke kita lebih, de nabbarasanji tapi maddomeng. Itu begitu. Makanya penting saya wasiatkan, kita bermaulid ini tujuannya itu, Bapak. Itu eganna batangotti mappamulai warna emas. Iya. Kemarin saya di Kalimantan ada sejarawan, makkeda ero sitongenna warna emas e, Ustaz, itu adalah menuju keemasan Islam. Makkedaka, aga napekko mabolong? Iya. Itulah. Jadi, iyaro idi tomatoatta riolo, matanre pahangngi na mariawa sikolana. Dodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyo ko nak monri makkokkoe, matanre sikolana tapi madodo pahanna. Iya. Iya ko matanre pahangngi tauwe na madodo sikolana, de tu namagampang mappasala. Makkutana jolo, makanja pi pahanna tu, napahanna nappa mappasala ko salai. Iyopo tu ko tau matanre pa sikolana na madodo pahanna, naparotes maneng tu gagae, tapi dega najama. Iya, itu biasa Muhammadiyah NU tuli mappangewa tentang kunut, paja di mappangewa, apa dena nassempajang subuh. Iya. Iya, jadi makanya alhamdulillah, mega tau mappasala makkokkoe, tapi upasangi silahkan jalan. Karena kita bermaulid bukan berarti membenci yang tidak bermaulid, tapi kita membuktikan kecintaan. Nah, pekko cara ko meki mappuji lao ri Nabitta, saya kasih resepnya. Pertama, nak, pegai salawat. Iya ko salawat Jibril, baca sisebbu. Baca 1000 kali, sallallahu ala Muhammad, tabaca sisebbu. Malam Senin baca 1000, malam Selasa baca 1000, malam Kamis, malam Rabu, malam Kamis, khusus malam Jumat, duduk satu kaligus baca 1000. Tapi selain malam Jumat bisa dicicil. Sholat subuh 200, sholat duhur 200, sholat asar 200, sholat maghrib 200, sholat isya 200. Pas 1000. Tapi khusus malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, jangan tinggalkan tempat, kemudian baca 1000 kali. Aga gunana? Saya dapat dari salah satu ulama kita, termasuk pimpinan pondok pesantren di Boyo itu. Dan saya kemarin dapat juga dari salah satu zuriat Datu Kalampayang yang saya ketemu di Kalimantan Barat. Itu mappaseng. Makkeda ini salawat Jibril, sebenarnya kalau bisa dibaca 1000, itu diputar. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Selasa, wenni Rabu, wenni Kamisi, dibaca sisebbu. Khusus malam Jumat baru dipakai berdoa. Jadi aja jo tapake millau doang. Wenni Sabtu aja tapake millau doang. Wenni Selasa, wenni, pokoknya tidak dipakai. Hanya malam Jumat baru dipakai berdoa. Jadi baca bawang mi. Aga gunana? Mengatakan pondok pesantren, ketika membangun pondok pesantren, amalkan itu. Insya Allah diberikan kemudahan. Ketika mau bangun rumah kemudian tersendat pembangunannya, suruh amalkan itu. Ko engka aga-aga cia tarala, ta amalkan iyaro, minta barakahnya salawat itu dimudahkan. Termasuk ko engka janda cia tarala, iyatu tibacang. Itu kagak janda ko. Nah? Iya. Baca 1000, sallallahu ala Muhammad. Itu disebut salawat Jibril, ya. Jadi itu Nabitta, Pak Bu, luar biasa. Makko mani batena melo passalamaki. Saya itu kadang menangis ketika membaca bagaimana Rasulullah memeluk supaya kita bisa selamat. Kita bayangkan, sakaratul maut dia minta. Sakaratul maut ini dia minta. Sakarat ni Nabitta, sudah pelan-pelan dicabut itu. Tapi dia masih merasakan sakit pada waktu itu, narasakan Nabitta liwa peddina sakarate, makanya dia minta malakul maut itu untuk menghentikan sejenak. Hentikan sejenak. Beginikah sakitnya, kata Nabi, makkuaga peddina sakaratul maut e narasakangngi ummatku matu. Malakul maut. Aga nasa malakul maut? Ya Rasulullah, iyana paling maringangnge. Inilah yang paling ringan ya Rasul, ini yang paling lembut. Pada midi dottoro, iya ko engka bupati tama rumah sakit, ko melo isonti capu-capu jolo. Nappa ipalolo-lolo jarungnge, pokoknya pelan-pelan sekali. Menteri, presiden, pokoknya pelan-pelan. Bagaimana supaya dia tidak merasakan sakit. Tapi iya ko paremang. Lega lagi ketepami. Oh. Itulah disampaikan Rasulullah. Iya ummatmu Muhammad de nakkoe. Inilah yang paling lembut. Dari situ Nabi meneteskan air mata. Aga nillau Nabitta, bolehkah aku meminta lagi satu permintaan? Aku mohon kepadamu ya Rabb, semua sakitnya sakarat kumpulkan kepadaku, kata Nabi. Sehingga umatku tidak merasakan sedikit pun sakitnya. Tapi Allah tidak kabulkan. Nabi menangis itu, Pak, menjelang wafatnya. Eh, Puang, tapassiddiangeng manenna sakitnya, peddina sakaratul maut. Aja na gaga tatawangi untuk umatku, taroni iya tottonrengi. Tapi Allah tidak mengizinkan itu. Tapi apa yang terjadi? Allah merubah. Nasaba Nabi meminta, "Ya Allah, kalau begitu tidak bisa aku jadi minta engkau jadikan rahmat." Maka Allah mengatakan, "Wahai Muhammad, sakitnya sakarat untuk umatmu itu penghapus dosa-dosa atasnya." Jadi ya ko engka tau ipamadang, namasessa madang, passussu dosa iya. Jadi ya ko engka imang, kakama imang okko Amparita e, tellungesso madang, aja takkeda imang cilaka iye, maneng ka imang tuli. Jangan. Engka kamaha tau de gaga siseng manade cennai rita. Najama maneng anu makalelleangnge, nassanre-sanre mi namate, aja takkeda salama ipabotoe. Aja kamma iyaro imatta, laiwala memeng ni okko lino, nasaba matterru mani matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala tanpa sangkutan. Tapi aja tita iyaro tau de namakanja pakkasiwianna, makkeda magi namanyameng malomo mateangenna, aja takkeda salama. Wedding jaji iwala memeng ni okko lino, sehingga ko esso ri monri de nagaga wedding mewaiwi asalamakeng. Itu permintaannya Rasulullah. Kemudian Nabitta memang melaui. Semua kebaikan yang dilakukan umatku itu lipat gandakan. Jadi de mettona, sebab kan maponco umuru itu. Nah, laui Nabitta supaya dilipat gandakan. Maka man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigauki ciddi deceng, itu ikali 10. Jadi iya massumbangnge tello ciddi okkoe, mancajiwi 10 tello nilainna. Jadi iyaro malae tello ciddi, hati-hati ki ya. Iya, mega-ega tu nilainna tello e. Passidekka iya tu luar biasa, Pak. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Tapi iya ko makkibuai dosa, aga nillau Nabitta? Siddi na Puang, tacata. Itu pun nanti kalau dia tidak bertaubat. Tapi iya ko tobai Puang, tatolaiyangnga mancaji deceng. Coba, pammase. Iya na kapang napake tena korupsi. Iya ko ciddi deceng, 10 jajinna. Iya ko ciddi atassalang, ciddi mioki, iya tomi mioki ko de to toba. Tapi iya ko toba, nasellei mancaji kebaikan. Itu hebatnya itu. Pammase iyaro, Pak. Kenropi biasa mitau. Enroki, sakratul maut sudah selamat. Kemudian di alam kubur, purani ipodang, aga nakkutana matu malaikat ko laleng kubur. Iya ko engka tau melo tama ujian na yale memang soal na nappa tama. No? Nabaca tu Pu Imang ko engka tau mate. Iza jaa malakani, narekko poleni dua malaikat makkutana makkada, "Man rabbuka?" Qalu, "Allahu rabbi." Akkadako, Puang Allah Taala poko kan. Iya tu sitongenna pertanyaanna malaikat, nangka manenni ko tu kita. Kan ada di situ. Tapi makkeda niga bali matu, engka makkeda sempajangnge. Makanya itu pakanjaki sempajatta. Assempajangnge. Iya ko massempajang mungkin insyaallah. Itu engka tu pesanna gurutta makkeda, ko engka tau makkeda deje ya khusyuk massempajang ustaz. Engka memang to dua tellu tau panrita pagguruki makkeda iya ko melo ko khusyuk massempajang, pakanjaki paringngerammu ri wettu majjenne. Iya ko makanjai kekhusyukammu ko jenne, napangaruhi tu kekhusyukan dalam salat. Iyami narekko de namakanja paringngerammu ko majjenne ko, namo tu massempajang silada-lada toko. Iya, tapakanjaki ko jenne. Ko to majjenne aja na to katawa ko manenna-nenna. Majjenne nappa maneng, nappa, nene sandalaku, sama nene bisa. Gaji to gitu. Iya, iyanatu nangka narampe idi tau panrita ogi e. Pak, matanre pahang itu tau panrita ogi e, makkeda jenne telluka. Makkeda kiasa telluka, iya ko nabissaiwi limanna, tannia iyaro paddekeng. Kega pe paddekenna? Paddoangenna. E Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna atassalangnge. Talengngi cahaya. Makanya ka ketellu. Talengngi cahaya limakku, tapassalama'i Puang aja napigau dosa. Iyako makkalimommu, tapaccingi dosaku pole ri timukku, iya massu pole ri timukku e. Kemudian yang kedua, jadikan lisanku ini senantiasa menyebut kebaikan. Kemudian talengngi nur matu suri monritta Puang. Iyako majjulu matai pakkitanna. Iyaro paddoangenna, jaji namo rusak jenne'na, tette itu di paddoangengnge maddekke, iyana riaseng jenne telluka, karena tidak pernah lepas doanya. Hanya wudunya secara syariat yang batal, tapi hakikat doanya selamanya tercatat di hadapan Allah. Nah, iyana riaseng jenne telluka, mega apa tau salah paham, de na jenne, naseng jenne telluka. Pikkolo luka na de najamai. Iya. Termasuk kan sempajang teppettu kan, kata itu napake. Mega to tau de nassempajang, cukup mi nappaccenga naseng sempajang teppettu. Tennia iyaro. Iya ko to suju atau ko to melo mabbere selleng. Makanya itu sempajangnge itu tu bere selleng. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, iya tu ko to mabbere selleng dua mi. Siruntu sibawa masserang. Iya ko to bunga siruntu te mabbere sellengngi, iya ko to melo massarang to mabbere selleng to. Makanya makkedai, sumpungngi wettue, nappa mulappesseng. Assalamualaikum warahmatullah. Atau ko sujue, iya ko sujud paccappurengngi, padonna sujud paccappurenna sempajang issae, attokeng memenni ati, niakeng memenni untuk massempajang subuh. Taniakeng memenni, apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iya ko niat sempajang, okki takbiratul ihram e. Iya ko niat melo massempajang, bisa di sujud terakhir, bisa sebelum salam. Makanya, narekko sujud paccappurengngi massempajang issa, attokeng memenni ati, taniakeng memenni untuk massempajang subuh. Jadi kita kemanapun tetap menuju ke salat. Iyanatu naseng tau panrita, makkeda namukko ku yase'na onrong tinromu mate, namatei tokko sempajang. Apa pura muniakenni untuk massempajang. Itu pula alasannya kenapa orang bisa kekal di dalam surga, karena pahalanya terbatas, umur terbatas, ibadah kita terbatas. Tapi kenapa di surga kekal? Karena kita kekal, karena niat melakukan kebaikan tidak pernah terputus. Itu kuncinya. Rogi ki tu makkeda sujud ki naleppa na assalamualaikum, assalamualaikum, nappa ki makkeda selesai. Tapa tu palawangenna. Makala da bela, laoki galungnge, de tu talo sempajangnge. Iya tona tu nakkeda tau panrita, tania hadesa, "Annaumul alim khairum min salatil jahil." Iye, engka hadesa dengi. Tapi tania hadesa na baca, "Annaumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min salatil jahil," lebbi makanja inaiya sempajanna tau bodoh. Magai, engka kissana ibellisi mallo lisu ko pintunna masigi e melo tama, engka tau massempajang melo naganggu, tapi mitau ko tau matinro. Jadi engka saba'na Nabitta matinro ko masigi e. Engka to saba'na Nabitta massempajang. Iyaro ibellisi engka ko pintue mallo lisu tama. Iya ko meloi maddeppe ganggu iyaro na tau massempajangnge, mitau ko tau matinroe we. Jadi tania tau massempajangnge na mitau, tau matinroe mi. Iyanaro nalo Nabitta tanai makkeda maji mongka makko ti bellisi oli malo lisu tu makkeda, meka je tama Muhammad ganggu iya tu umma'mu massempajang, tapi mitau ka ko tu matinro, makkeda Nabitta, anu wa mitau iya matinro, de mitau iro massempajang. Aga naseng ibellisi, iya tu matinro we de napettu massikkiri na tadde paringerranna. Yang kedua, iya tu tau massempajangnge kajili-jili ni. Iya, kalari-lari paringerranna. Iyanatu nakkeda, "An-naumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min sholatil jahil." Lebbi makanja inaiya sempajanna tau bodoe. Iyanatu nakkeda tau panrita, ada di kitab Ihya itu. Bagaimana caranya? Iyako sujuki, kan okkoniro monro, to mappasisumpu to. Sujud paccappurengnge atau koki sebelum bere sellengnge, tapasisumpu memenni. Jaji namo loki galungnge, lo toki ko sempajangnge. Namo loki kantoroe, lo toki ko sempajangnge. Namo loki dimanapun, kita menuju ke kantor, kita menuju ke pasar, pasti kita menuju ke sholat. Nasaba pura iniakanni untuk massempajang. Jadi setiap langkah itu adalah menuju ke sholat. Itu kuncinya. Kemudian, engka to cedde parellu sampaikangngi okkoe. Makkeda narekko mappasisumpungngi, okko toni tu ampai tinroe, tellu tu makkeappalang. Aja tatinro bawang. Apa iya ko engka tau 60 taung umuru'na, na tette 9 wenni natinro. Tette 9 pi le noto, matinro siko tette 1wi, lettu sitengngana 4. Iya ko 60 taung umuru'na iya tu tauwe. 42 taung sitengnga matinro. Cedde ladde mi tuona tu tentu. Makanya makkeda tau panrita, usahakan tinromu tana taddeke sempajang. Makkeda pekko carana? Tellu tinro tu maddeke sempajang. Kega? Tinrona tauwe untuk moto massempajang, tinrona tau purae makkasiwiang untuk istirahat, untuk sholat kembali, dan tidurnya orang yang menghindari dosa, itu yang ibadah. Makkeda pekko carana? Iya ko meki matinro ko wenni, tatiakang memang meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga tata matinro itu dihitung ibadah karena tidurnya untuk tahajud. Kami ko makkedaki meka matinro masija untuk moto menonton Pak Golo, ya tomi itu talolongeng. Iya. Kemudian yang kedua, tidurnya orang yang dari sholat menuju ke sholat, dari ibadah menuju ke ibadah. Iya, yaseng. Pura massempajang tahajud, nametta mopa natama subuh, makkeda meka jolo istirahat-istirahat untuk bangun sholat kembali. Makkeda mappalampu-lampu lakka jolo, Pak, matekko pura massempajang untuk menunggu sholat subuh. Iyanaro te istirahat dari sholat menuju ke sholat. Tidurnya itu dinilai ibadah. Yang ketiga, menghindari dosa. Maggosip i tauwe nakkeda, "Iya, ko monro ka, ko maccio to ka, kacio-cio topa. Ai, meka iya matinro cakkaruddu ladde ka, padahal dena cakkaruddu." Itu juga tidurnya orang yang berpahala karena menghindari dosa. Jadi dia tu namarigaga tu matinro. Mangkalinga ceramah, tinro moki. Iya, dena marigaga, pa engka mato barakka'na. Talona sipulung okko, iyana yaseng Raudatul Jannah, taman-taman surga. Barakka loppo nokkoe, namo de gaga tala. Na makkeda malaika, makkeda Puang Allah Taala, "Ra, masei maneng iyaro atakku ro." Makkeda malaika, "Nengka jero tau matinro ni pun nasade, matinroi okko tangngana tau masei." Iya, daripada ko tangngana paboto ilo matinro. Kan begitu. Iya. Jadi iya ko to sibawa na tu tau madeceng, iyana tu nakkeda sideppe tau panritae, sideppe tau makanjae, lolongeng tono tu barakka. Namo de gaga, yang penting macawe ko, kenapa? Karena itu dirahmati para malaikat. Iya, masih ko malaika. Iya, Pak, itu malaika, Pak, Bu, tetap mako. Iya, namanya malaika, tetap ki cakkaruddu. Magi ko to massikkiri na magampang taddena tasaddere. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Taddena. Wih, galasi. Itu karena malaikat itu datang dan malaikat itu meresonansi hati supaya kita ngantuk. Kenapa? Karena sakinah. Iya, waktu to magampang matinro, subuh, karena di situ dua kelompok malaikat, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu. Makanya matinro, ko engka tau matinro subuh, nah kada, yuk cinampa cedde-cedde, ele pinoto ya tu. Itu bukan setan saja, tapi itu resonansi malaikat. Kega siwettu, iya ko to mangaji. Maderri nappai tellu lampa ibaca, sigaru-garu ni garisi, na magi jena malima-lima, cakkaruddu. Karena resonansi malaikat. Mana, kapan lagi malaikat datang? Ketika sholat Jumat, itu ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu masuk bersaf-saf. Makanya jamaah Jumat itu paling berat menahankan. Dari situlah kenapa Nabi minta khutbah itu disingkatkan. Maka supaya umatnya tidak tersiksa menahan ngantuk. Itu resonansi malaikat itu. Makanya dalam ilmu tarekat diajarkan, narekko dalam malam-malam Lailatul Qadar itu bisa dideteksi. Narekko nappai mangaribi na de namulle perengi cakkaruddumu, maka itu bisa dideteksi bahwa ini ada tanda Lailatul Qadar. Itu kuncinya. Apa iya namanya malaika? Pasti nacakkaruddu. Makanya ko engka bola de nirulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya, makanya ko tamaki bolata kai suroki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu yang menutup pintu jin supaya tidak masuk. Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu ayat dalam Quran surah An-Nur. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makanya dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Niga yaro ibadillahi sholihin? Itu malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Apalagi narekko bolata bola batu, okkui laleng kamara'e, monro kamara mandie. Na iya tu kamara mandie, onronna sisa setangnge. Agi baca ko tama kamara mandie. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Namanessa tu e. Makanya rumah kayu itu, orang tomatoatta biasa yawai WC-na. Jin itu tidak bolak-balik ke kamar. Tapi iya makkokkoe, okkui WC we laleng kamara'e. Maderri de nitutu, maloli sutama kamarata. Makanya jangan heran kalau banyak orang yang kena penyakit lain-lain karena jin itu bolak-balik di situ. Makkiro. Tapi ulama itu kan menjaga setiap waktu dia baca doa. Iya ko tenniana tau panrita, de namaringerra, tama bawang ni, lupa tama WC-na, massu si pole WC-na, de nagaja nabaca, mallau lisu setangnge. Terganggu. Nappa bali bolana nasalahkan. Sai engka memang ilali, lalo naseng wenni lala matanna cenga, engka memang sinapasa, tau pa malasana. De nacenga bali bolana ko lawi, naseng sisa lagi jero magani. Sisenna cenga nasai nabaca-bacai bolaku. Gaga, tau kunru memang. Tapi de to gaga pamparita de gaga. Gaga, Bu, ya? Makanya hati-hati. Setiap masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Tutup pintu dengan menyebut nama Allah, kalau bisa baca ayat kursi. Tutup jendela, jangan biarkan jendela terbuka sampai matahari tenggelam. Nasaba iya tu jingnge, tanduk setan, massu maneng tu ko melo ilabu matanna essoe. Anak-anak kita disuruh itu masuk ke dalam rumah. Yo pu idi nappa maneng ita bareng-bareng massu anak-anak e narekko melo ilabu matanna essoe. Apa melo i masselfie sunset. Setan. Lega. Nasengi sunset. Padahal itu kan ndak boleh. Bahkan saya dapat itu di ilmu hikmah. Jangan lihat matahari ketika memerah mau tenggelam. Karena itu yang membuat matamu mudah buta. Apa tu gampangengngi mata yang sija buta? Nomor sidi, melihat ketika matahari mau tenggelam. Yang kedua, melihat kemaluan. Dalam ilmu hikmah itu. Melihat syahwat. Iya. Jadi, ko ciaki masija buta matatta aja teka jili-jili. Iya, makanya Sayyidina Ali itu disebut karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya, makanya dikeramatkan oleh Allah. Yo pidi anuna tau melo ita sampai dia namanya keramat. Iya, jadi kemudian kalau mau menjaga pandangan, seringlah melihat Al-Quran dan jangan pakai kacamata ketika membaca Al-Quran. Ketika mulai kabur, maka doalah, minta kepada Allah supaya diberikan pandangan yang terjaga. Insya Allah dikembalikan itu. Iya. Jadi ko takkala makkacamata ni, sabar ni. Iya. Kai pinranga memang mi to. Deni appunnai to. Dega ya appunnai, ya pinranga maneng itu, itu ampai nanti Nabi talai rubah. De itu gaya appunnai, sininna leto na watakkale itu pinjaman maneng mi, makanya hak pakai bukan hak milik. Iya, de tu gaya punnai, anning itu nih punna, makanya jadi pelette. Iya. Maka ketahui, maka di lempuan ini, naikellu sinapai paleko pada tikungan tamang parita. Aja na, aja na tarubai. Iya. Karena ipinrangeng mi, ya ko tinrang otona, te aja tarubai kaca spionna. Nah, makkiro. Kenapa Allah murka ketika kita nanti meninggal, wafat, kemudian dibangkitkan? Kenapa? Nah, sekedar DJ nako tu biasa balik ko magi makalelena. Nah, makkiro. Ndak usah memperindah itu boleh, tapi merubah jangan. Aja, ya tarubai. Pakoni ro. Iya. Nah, makko metomi itu pura, makanya istilahnya itu, Bu. Iya. Ko oto Avanza mapancek-pancek banna majatu ko bang oto Fortuner dipakai ko Avanza, makedo. Iya, pada ko anni na maria selada tu depa tu nenre anni na makko na matanre memang. Cede ba menre da kali itu kan salah-salah tau lagi. De, makanja memang toni tu makko tu, Bu. Iya, iyaro India e nasaba malampe metti rupanna, maumpa bulu matanna, lonjong mukanya, memang cocok matanre. Yo pidi kan tinro cedde, ingat penya, pili macika. Iya, linro ceddung aja na. Ya pa ini pale ko menre tetap pada sampa baru motoro tasie. Aja na. Dega. Aja na mega bicara ta makkada makanja, makanja idi ni makkada. Iya. Makkunrai na je tu mega masola makokoe. Iya. Pada to nengka uruntu aroane mapalette buluanni. Dega makkunrai mi. Iya. Iya. Na iya pada mi tu aga sana skincare, aga sana. Skincare ka jasanna, Bu? Iya, aja na tapake akkoro. Pa namo maga bate tapake tu, makana macantik, macantik deje, na macantik tasolangi mi aleta. Iya. Makko meto mi tu idi olita sawo matang. Iya. Engka matang, engka matang-matang cedde. Iya. Aja na taneng ya, makana makanja ro ko mapute, cocok ni mapute pilina tapi mabolo limanna. Nanti anak cuma na mapute. Paccappudinge tu skincare tu. Iya, aja na. Engkaro pabbalu skincare punggawana salikku mati lakkainna. Iya, de toni jaming, makkada makanja'na pelayanangnge mi. Khadijah, siaga taung umuru'na nipubaine ko Nabitta? 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta napubaine? 25 taung. Maga tasedding akkaduai, saya dapat itu ceramahnya Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya melahirkan satu anak laki-laki namanya Hindun. Lakkai keduanya juga dari situ lahir satu anak perempuan juga namanya Hindun. Yang laki-laki itu yang meninggal, yang anak keduanya itu yang agak panjang umurnya dan itu ahli sejarah. Kemudian setelah itu dia dinikahi oleh Rasulullah. Nabitta nikahi Khadijah umurna 40. Tapi aga nasa Nabitta, iya ko de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengareng. Jaji tania tu lolona makkunrai na masengareng, batena mi mabbobong lao ri lakkai. Bu? Aja takkeda matoani ramang, de tania toana. Namo matoa ko makanja ni mettui ha batena mangada, makanja batena mabbobong, de na tergantikan. Tapi mana mo maloloki, ko masala-salai, sabbaraki. Sabbaraki. Tania gaya bawang makkokko parellu, tania. Iya. Nabitta naro Khadijah. Maga Khadijah, napaliu Nabitta ko poppanna. Ko purui pole Nabitta, nasapu-sapui ulunna. Maderri matinro Nabitta. Sampai Khadijah itu menangis melihat wajahnya Rasulullah kelelahan. Suatu ketika Khadijah meneteskan air mata, kemudian air matanya jatuh ke pipinya Rasulullah. Nabi kaget, kemudian bangun. Khadijah menangis, minta maaf kepada Rasulullah. Neka tanaiki, biasa mo tapaliu-liu na lakkai takko poppatta. De nengka. Peddi memang mi apa tolappa. Ega. Iya. Tapaliu-liui. Engka uruntu penjelasanna dalam ilmu neuroscience, iyaro cakkongnge onronna metto saraf e. Makanya ko engka tau buang napolo cakkonna jarang salama. Nappa iyaro poppangnge kulit wanita yang paling lembut itu adalah paha. Tita bawani pattinju, iyami tiso ko pura mattinju na jeda. Laiyaleng tu es batu ko kacare-carewe nappa itaro ko cakkonna. Iyalengngi es batu nitarapi, macekke cakkonna langsung paja puru. Jadi iyaro lakkaitta pada mati itu es batue poppanna makkunraie. Makanya ketika bersentuhan dengan lehernya, itu langsung menjadi terapi. Makkuiro akkattana. Bu? Tapahanni? Tapaliu-liu ilakkaita ko poppatta. Engka kamma tau selleki mappaliu. Iya. Na iya ko makanjai servisna aroane, de nakakita-kita. Iya ko melo ijokka tantara lokko yolona pintue, nappa tabau limanna, tasapu-sapui palu-palinna, nappa kasi senyuman terindah, nappa tapodakkada salama'ki sayang, utajengngi rewe, de nallupaiki. Iyami ko mejjokka lakkaita makkeda jokka nadi nasa jokka na. Pajai. Nappa yokko sigeri naleppang ko warungnge nangka naddara micawa nasa mabessai makkunraina baineku. Niga sala? Idi. Engkai pole lakkaita duppai masija, aja na mega cincolatta. Ampe iko engka gaga nabawa, tasuro istirahat, nappa tapodang, aga wakibuareng saya, teh kopi atau air putih. Yako makkeda air putih, tabauni nappa kada istirahat maki dulu kubikinkan. Manyameng papenadinna. Namagi na mega rone nalebbireng ko warkop e, na iya ko bolana. Apa mega ko ki bolana? Ke pole, mau napaka, mau napaka. Awwe. Aja nangka baine na cau-cau wartawan. Pernah tuda te na liwa, na pakkutanana. De to gaga ko to? De gaga de nangaku. Iya. Makanya, usah pasang ibu e. Itu pelayanan. Iya namakanja, insya Allah, namakkomi tu. Aja tapala ikong kagaga, aja talampai lakkaita manre cadiddi. Iya ko manre tudangi okko tu madari, insya Allah. Ya, Pak, iya ko talampai namonro manre cadiddi. Jala kali-kalina naseng akko mokko tu, kamu tu matu. Iya. Nappa tajagaiwi je aleta, apa iyatu oroanewe 70 memeng persen syahwatna, okko metti pakkitanna. Iyo po makkunrai ka ko mi parengkalinganna. Makanya tu makkunrai namo de namagaretta rone ko jago mui mabbote, tetta laku. Nah, jana tania garetta. Nah, yang penting jago mabbote. Namo gimpinga nokko tu de. Macam magaretta maneng. Iya nakkeda ana aku padamu de. Iya dah. Iya. Iya makkunrai na de tamacantik. Nasaba okko memang tiro monro. Itu penglihatannya. Jadi pakkitanna, pekku carana namanyameng pakkitanna. Iya. Makanya itu ko palayana makkeda gurutta iya namakanja'mu pakeammu ko di depan umum, anggun di ruang tamu. Cepat kalau di dapur, gesit. Itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur. Kalau di kasur ya seksi. Iya. Ko ki dapurangnge gesit. Pak mega to tu tau engka tamunna we, engka di tamunna tuli iruni baginna lakkainna. Bettuanganna lono makkibua we, palla tuli monroi. Awe makkunrai. Iya ko engka tamu asijaki, deno ni cangkiri, deno ni pennie nengka, memang disunahkan. Ketika datang tamu cepat bikinkan makanan, cepat bikinkan air panas. Ya kiboreng masija, kamu tu makkunrai tuli monro to pella la matana. Ih, tadi lakkainna tuli kiru baginna. Ah, gitu. Ih, napahangi. Deto gaga koe. Tenang kabaine makkoro direbani lo toda napa tola yase tajeng. Toga guna. Iya. Itu penting itu. Pak barakka loppo, nokko mitu idi makkunraie. Isessakangi pakeang lakkaitta makkeappalang maraja, menyisir rambut anak pahalanya besar. Magai, okko itu pintu suruga. Aja na tauwe mana jamai masessa. Weh, mallonri. Mannasu, tania nalena COD mana mani. Memang de lakkaina, makapala mani. Kami tu nanre ko rice cooker, kami tu pernah ko betul kapalnya, kami baca bisa ko. Kami tu nasa cangkiri ko, kami tu kapalnya ko, kami tu pakado ko, mencak kepala ko mau ada janji. Kalau mana malah kalau ko kampung mote ko itu pernah mengerang. Gaga. De to gaga koe. Maega. Pasang ya. Tapi manu to tu katani, Bu. Kami to tu oroane katani, makala silasi. Melo macigau anre, makanja anre nan tacce di store. Pangka metto tu lasanna makkunrai, Pak. Namo lengkap di balancana, namo genna pakkamajana anakna, namo genna iya tu kebutuhan-kebutuhan pokokna, tapi degaga di cash na katani dena tanna pappeneddinna. Makkutiha. Namo degaga menelli, iya nengka mo di cash na katani, ina tennang iya na degaga. Namo engka pakkamajana anakna, dena tennang. Makko garo, Bu? Itu makko. Iya, nawisseng, iya tu ampai makkunrai magala mappasilappo, melli panni ta 10 losi degaga napake, panni plastik napake tu. Ko mana lala lemari, jijo ki lala lemari tu hajji anu, hajji anu, hajji anu. Ui, karena pannena ko tu la panni plastik napake. Iya, enggak repai panni plastik, tole hadiah rinso. Cangkiri, kemana cangkiri, kemana rupanna? Ya, melli cerek kristal, mappamula maraja, gangka mabiccu e. Majjiji okko lemari patu dandoro, degaga pake. Kamu itu cerek na pannoi osi nyamo, tu na palau lisu. Sisenna sabbo ala na bawe lo pasai na tempelei, padahal eganna ori okko ri dalam. Degaga napake. Makkuaga? Makkua. Ah, jana tassakka. Nabissa lasata. Iya, pada mui baju jue degaga ni genna. Ega. Melli jilbab mappamula ya babbakengnge. Gangka rampa-rampae. Gangka makkidi-kidi pole benreng. Iya, taddengi ro pole benrengnge. Kasi sabbo pole au pole laleng limanna tama massu makko. Iya. Mubba simonrina sisessa degaga, degaga megenna. Ita ni gare lakkaitta, iya motu jasa'na rua tau de natolai. Iya ko bulu manukang inalemi lo sika sessa ina rica napa nakkere makko mapaccing. Ih, saleppami ko mepake ko makkunrai de mejai. Depa na baju aju na madosa. Pako mepake baju na nasa makkali matu te tulia mana napake. Padahal dia kena kada tau, alena mi makkada. Ga. Iya. Alena mi makkeda, de nakana kada tau. Makkuaga? Makkua aja na tassakka wisseng culeta. Iya. Tapi potensinya wanita masuk surga itu istimewa. Ko makanja i sempajatta, makanja puasa wajibta, tajagaiwi syahwatta, takzim kepada suami, minta ridhonya, idi manipitte pintunna suruga kega metolo tama. Bu? Apa? Sholat fardu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Ya kongka janda koe tellu mani. Apa dia lakkainna? Masa ridho suami na de' lakkainna? Di tellu mani. Jadi makanya itu janda potensinna masuk surga itu lebih mudah. Iya. Iya, de' na gaga taksir, de' na ada. Iya tu tau engkai lakkainna iya mopa ro nabutuhkan, tapi janda dua tellu mani. Penting menjaga, makanya hati-hati ki nasaba iya na mega makkasolang makkokkoe. Perbandinganna 1 banding 7. Ita bani makkunrai kan lettu urusanna roani cipolo. Jagai memang ni lakkai, tapa apalagi megai kan itu. Namo tu tau matoa bahaya to makkokkoe. Iya, aja takkeda malolo matoa de, namo iya tu matoa bahaya to. Iya, Pak, makanya tabayangkan, saya dapat riwayat itu bahwa tidak akan dunia kiamat kecuali 1 banding 40, di riwayat lain 1 banding 50. Jadi ciddi aroane 40 makkunrai. Maga kira-kira bate jagaiwi matu iyaro. Aja na tonna tau ipau, iya kongka ciddi iti lai na 40 iti bira, maga kira-kira. Kega ni jagai? Iti lai ega ijagai atau ye? Iya ko meki jagai iya na ciddi iti lai. Jadi lakkai ta tajagai. Iye, iya ko ninau ite sandala tadi na marigaga, ninau ite motoro tadi na marigaga. Yang penting de ninau ite lakkai ta. Apa mega tu pangalakkai makkokkoe. Apalagi tu mabbaju ponco di mai, massulara ponco tuli kolle-kolle ko TikTok. Oh, itu bahaya lah itu. Error memang to tak nalakkai tapi itu naruntuk. Iya. Penting saya sampaikan ini, makanya banyak membaca doa. Kemudian, engka tu pabbura dalam kehidupan. Saya itu diajarkan, baru juga sadari. Ko to melo minum, Pak, Bu, itu air bisa digunakan untuk banyak hal. Iya, ku ipalenna iwae okko yolota tadoangiwi. Bacakan salawat, bacakan basmalah, bacakan suratul Fatihah. Ko pura iyaro tillauni, Puang, tapabbarakkakeng iya wae supaya weddingngi mancaji pabbura pole ri sininna lasa-lasa ko watakkaleku. Tapabbarakkakeng iya wae supaya weddingnga matinulu makkasiwiang lokko ri idi, Puang. Tapabbarakkakeng iya wae we supaya aja wakkibua dosa, Puang. Tapabbarakkakeng iya wae, Puang, supaya kuat mengingat sesuatu yang baik. Tapabbarakkakeng iya, Puang, wae. Minta itu semua, minta. Pura pi iyaro, nappa tinung. Jadi semua air yang kita mau minum itu sudah diisi barakah. Iyanatu saba'na tomatoatta riolo ko melo i manre tuli mabbaca. Mabbaca doa. Iya, baca doa dulu. Yopo idi makkokkoe tadde manengngi. Dena nasipulung manre. Pego pale. Lakkainna manre ko kaderae, anakna manre ko olona televisie, bainena ko laleng dapureng. Urusanna makkoto, degaga sisseng urusanna. Anakna ma-game, ambo'na ma-Facebook, indo'na ma-YouTube. De nakkeda sipabbicara. Nisseng maneng urusanna tauwe. Nisseng tau malasae, nisseng tau mareppae. Sikere naseng yanu ko Jakarta mapeddi isinna. Ke naseng yanu mapeddi ulunna ko Surabaya, purana dua sepeda yanu ko Kalimantan. Ke naseng yanu mapeddi lakkana ko Bone, padahal ke lakkana jamba-jamba de nisseng. Ana urusanna maneng mita nisseng. Itu gaga koe. Ya, pada mi ko engka masalah tabu aja tapatami Facebook e. Nah, cuma pangewa sibala kaina tappa napatama ko Facebook e. Aku menyesal. Iya. Iya. Ki buat status nasa ternyata kau begitu tidak seperti dulu lagi. Iya. Seandainya nasa ku tahu memang tidak bakalan pada lapanya pona. Iya. Iya. Itu bahaya, Bu. Apalagi tu Facebook kan ita mana tau. Mega tu makkibua status makkoro, nappa mala gambara lope-lope pecah, nappa mala gambara tau terri. Karena tu duda makko me ya, sabar sai. Ya. Aga. Iya, itu bahaya ladda tu. Iya. Iya. Makanya saya wasiatkan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, kerjakan sholat sunat dua rakaat. Di situ kita memohon. Karena sempajang sunat itu sempajangnya sisumpul langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tidak menggunakan perantara malaikat. Iya ko paddoangeng perantara malaikat. Makanya ko selingkuh lakkaita, Bu, aja tillau doang, assempajangi. Okko pi sempajangi nappa tillau. Apa iya tu malaikat kedua mi malaporo, Senin mi sibawa Kamisi. Iya ko maccanring lakkaita ko Sattu. Sabarani, icata ni tu ko melo, oh, kasi, oh, kasi lakkai ko mana kasi, icata ni malaikat. Asaha, melo do sipu de kasi nomor rupa, macata si, kan dia pernah lapor. Kasi ni pinenre. Iya, mesa mabbaine lakkaita de pernah lettu. Iya. Bagi kare. Iyanatu namake ka tau millau doa baru-baru, massempajang subi millau sapeda, massempajang lori millau motoro, massempajang asara millau oto. Namo malaika malasa ulu to. Naseng aga je millau iko to. Te paje nai laporo na baru basi. Istiqamah. Iya. Makanya ko macanringi lakkaita, langsung ki massempajang, minta dalam sholat. Apa sipabbicara langsungi. Iya ko saliweng sempajang, malaika e catai, angkana malaika sabarako, sidipi wenre. Kan makkiro. Iya, makanya semua masalah yang dihadapi Rasulullah, solusinya pasti sholat. Kenapa ada sholat sunnah musafir? Kenapa ada sholat sunnah hajat? Kenapa ada sholat sunnah taubat? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Kenapa ada sholatnya? Nasaba iya ko esso Salasa tajokka, esso Araba tarewe, depa tu nilaporo tarewe. Pak Kamis si nappai laporo. Makanya sholat tidak menunggu waktu. Pada ko meki lo Jakarta, angotoki. Wedding, tapi setengah uleng nappa lettu. Meki Malessi, akkapalaki. Duampenni duangesso. Makkeda engka pa Malessi aga, appasawaki 2 jam sitengnga, selesai. Makkeda engka pa Malessi, attalipongi. Ah, telepon itu bicara langsung dengan Allah. Pakkakkasa nalengi Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Makanya Nabi Zakaria itu, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang nangillau. Jokki lalenna sempajangnge tillau, aja mo tanana-nana, engka ri lakki kene. Pakanjaki, engka lakki tapajokka wenni aja takkeda, "Pun ke kasiro lakki ku diji nami monro bola taponroang, nggak boleh," nakenna setaro, de nana jokka. Ini mato salah paddong. Iya, pakanjaki, pakanjaki paddong itu. Engka to tu makkeda, "Puang aja tali taro-taro, takko de pole sapi Baitullah," sisenna pole, makkeda malaika, "Engatta ko pole." Iya. Pakanjaki. Tapi engka to tu aga-aga napaturungengngi Puang Allah Ta'ala supaya macaweki. Makanya ketika Rasulullah mengatakan, "Panggil umatku dalam keadaan senang." Ketika dia tidak datang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollireng marejjing ko de naddeppe ko manyameng. Makanya, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko engka tau yale dalle na de nasukkuru, pasti yale tu susah, nasaba okko piro nappa macawe. Engka tau pak kui pojo ko lakkainna, wah, wettunna kasih sayangnya suaminya, pokokna sininna tempat rekreasi dita maneng. Pokokna warung-warungnge nalawi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto mattahajud. Subhanallah, subhanallah. Magi maccanring lakkainna. Iya mana namainga, engka mana masalah. Iya, kadang begitu kan? Iya, jadi makkeda metti Nabitta, iya ko de tollireng manyameng, tollireng masussa ka. Sebenarnya itu bukan azab, tapi bagaimana caranya Allah supaya kita dekat. Iya, nah, iyanatu ampai de gaga tau de gaga masalahna, supaya tuli macawe ki. Iya ko de gaga nak tabetta, de tillau dong. Ndak? Iya, nangka mana masalahna? Te katau maka kanja anakna tapi lakkainna paccodokang. Katau tau maka kanja lakkainna makanja anakna, matuanna pacecereng. Engka tau matuanna makanja, anakna makanja, lakkainna makanja, wih, bali bolana Pak Doca. Tette engka aja na tanu, Pak. Iya, engka tau makanja mana bali bolana makanja lakkainna simanna sia majjama ko kantor ini me paja tu makkere-kere. Maka itu kehidupan begitu. Kalau tidak mau tidak ada masalah, maka silahkan meninggal saja. Pada miko tu sela binenga makkeda melo ka sedia ko tenang-tenang, de gaga tenang, Pak. Tette i makko. Iya ko rumah tangga mo kita tengka masalah. Engka tau isuro mammekko, nappi adi wanennana, sisenna isuro manna makkeda aga sarammu nasa de isseng. Itu masalah itu. Makanya semua kehidupan ini pasti menghadapi itu. Kuncinya sabar. Iya, kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, ini sijanna lebih mabbicara. Sitongenna, iya tu Nabitta, Pak Bu. Keistimewaan khususnya itu, yang saya pernah pelajari itu dari gurutta, ada 22. Tapi saya ingin kasih tahu, makkeda iya tu Nabitta, de tu gaga jojona. Karena isi bayangan itu adalah jin karin. Dan Nabi itu mengislamkan jin karin, makanya tidak ada bayangan. Salah satu hikmahnya karena Allah tidak ingin orang menginjak bayangannya Rasulullah. Makanya Nabi mengatakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, maka itu pasti adalah saya. Karena tidak ada jin yang bisa menyerupai wajahku." Yang kedua, Nabitta itu ko massui, setiap dia berjalan pasti ada awan yang menutupi. Tuli engka tu allu tutupi. Itu bukan karena Nabi takut hitam atau Nabi takut kena sinar matahari. Dalam ilmu hakikat, itu Allah menjaga matahari. Jadi bukan Rasulullah yang dijaga, tapi matahari. Karena kapan sinarnya matahari tembus ke Rasulullah, pasti matahari akan hancur. Karena nurnya matahari itu dari Nur Muhammad. Makanya Allah menjaga matahari itu, makanya Rasulullah ditutupi dengan awan. Termasuk segala sesuatu yang sandar ke Nabi itu pasti mulia, Pak. Bayangkan, air Zamzam itu sebenarnya adalah air biasa kan, dari Nabi Ismail yang menemukan itu, diberikan oleh Allah. Tapi kapan dia menjadi sangat berguna, memberikan, mengobati? Ketika Nabi mau diisra mi'rajkan, Nabi dibelah dadanya, kemudian diambil jantungnya, kemudian diambil air Zamzam, dicelupkan jantungnya Rasulullah ke dalam air Zamzam. Itu jantungnya Nabi tidak dibersihkan, karena itu jantungnya Nabi tidak kotor. Cuma air Zamzam yang ingin diberikan barakah sehingga dia bisa menjadi obat. Makanya setelah jantungnya Nabi dicelupkan, air itu dikembalikan ke sumur Zamzam. Makanya air Zamzam itu bisa menjadi obat dan bisa mengenyangkan karena dia pernah menyentuh kalbu Rasulullah secara langsung. Yang keempat, Hajar Aswad. Itu kan batu hitam, batu putih awalnya dari surga, dalam risalah. Tapi nanti dia hitam ketika banyak orang menciumnya. Kenapa dia mulia? Seandainya Nabi tidak pernah menciumnya, maka tidak ada jamaah haji dan umrah yang mencium Hajar Aswad. Makanya Hajar Aswad itu mulia karena Rasul pernah menciumnya. Bahkan orang akan berlomba-lomba ke surga karena Nabi ada di sana. Makanya apapun yang disandarkan ke Nabi pasti itu diperebutkan orang, termasuk telur. Namake ke padangkang tello, okko mallagai tello matu. Iya, di Sidrap telur jadi. Saya dapat informasi kemarin 3 juta telur jadi itu di Sidrap setiap hari. Kenapa orang berebut telur? Karena itu disandarkan ke Nabi. Semua yang sandar ke Nabi itu pasti orang perebutkan. Kenapa? Karena barakahnya. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.